Мшыбзиақәа, ахәыҷқәа! Бзиара жәбааит! Ҳо, Кәаӷьына, шәарыцара угәы иҭоума? Мап, ашәарыцараз макьана схәыҷуп. Аа, ани ашәак хәҷы икыдгылоу хәмаргоуп. Цақәа, Аацынтә исзаалгеит. Кына, Цақәа бара акры бзаалгама? Ааи, ацыгә хәҷы сзаалгеит. Унан, нас уи иабаҟоу уажәы? Џьара аҽаҵәахит. Быцгәы цәырҵаанӡа иаҳҵап анбан цы. Иаҳҵап анбан цы. Аџьармыкьаҿ иаалхәарц аца, ддәықәырҵазаап Циба лҭаца. Дсасыр уазшәа уи аҽны, еилгахьан зегьы ҭины. Кәатац дақәтәан имырхәац, Аацыҟа дцоит днамӡац, амра иқәҵеит дыццакуа, ӡышьҭак дҭысны дахьцауа, ибз иацрало иҿацаӡа, цыцак дацҳауеит маӡа. Аҳ, аца сеилаҳаит абыржәы. Сара ацыца сҭахуп. Ауҭраҭыхи ашәыри шәреилаҳаит акәу? Ааи. Ааи, ихәарҭоуп азы. Зегь аамҭак-аамҭак рымоуп. Шәзырхәыцзеи? Кына, баала, ацгәы ҳаԥшаап. Бзиоуп, уаала. Баала. Абзиараз, ахәыҷқәа. Абзиараз. Анбан цы, ашәа аца. Аца аҵәҟьа дықәлеит Цақәа, аца шылхын илыӡәӡәеит. Лгәыла хәыҷқәа ирзымшаӡакәа, аца длатәалан илфеит. Акаҷбеира ҽеимцакәа, ахәыҷқәа ргәы иалс ирҳәеит. Инахьаҳәын дымгаӡакәа, хәмарра адәахьы ицеит. Хәмарра адәахьы ицеит. Адәы иқәуп асакара, зегьы хәмаруа ашҭа иҭоуп. Цақәа датәалан лсара, лыҩны ауада дыҩнатәоуп. Ианылзымычҳа дындәылҵын, лҩызцәа дрыԥхьаны иаалгеит. Ачанах хәыҷқәа ирнылҵан, аца рылҭеит, зегь лшеит. Аца рылҭеит, зегь лшеит. Акаҷбеира ҽеим дыруп, уи игәныжәкыла зегьы. Цақәа дыҩуа адәы дықәуп, аҩызцәа лымоуп еиҳагьы.